Awe nos ta celebra un dia special cu nos muchanan special y sigur sigur na, eh, na nomber di Centro di Barrio Lago Heights, White Sharks y tambe Brazil Juniors. Awe nos a bin pa entretene nos muchanan eh, special cu e deportenan di futbol, beisbol y tambe un tiki di bolas criollas. E actividad aki bo por bisa cu nos a tene cuenta door cu hopi biaha tin hopi actividad por ta pa mucha, pa, pa hobennan, pero no tin actividad pa nos muchanan special. Y pa e motibo aki nos di anos di parti di Centro di Bario hunto cu White Sharks y Aruba Juniors a disdi pone cabes hunto y nos pone un actividad pa nan den december. So hopi biaha bo ta haya um, actividadnan di Christmas, bazaar, bo sa. Nos di no, nos ke haci algo full diferente y nos a bisa nos ta bay haci deporte cu nos muchanan special. Um, como que men di muchanan, nos tin mas o menos 40 mucha cu a wordo invita. Nos a manda busca nan cu bus, nan a bin ariba cerca nos y asina ki nan a join nos den weganan di baseball, pe parti ta parti baseball y patras den right field nos ta hungando um, futbol. Y den parking lot nos ta, nos ta bay hunga bola sombe aki. Y tambe nos a pone un par di actividad pa e rumannan chikito cu tambe tin, dus carrusel, um, bungee jumping of mami sa dino jump. En que tin un bar y cushina bon surti, dus nos ta, nos ta invita tur hende bin ki banda na bin celebra cu nos, cu nos hendenan special. Esaki ta prome biaha bo ta haci un actividad asina aki? Si, ta prome biaha, bo mes sa, semper tin un prome biaha, pero mi ta kere, Dios duna nos bida y salud pa otro aña cu Dios kier nos lo bay haci mas grandi y promote mas miho. Pero ya, tin un cuminsamento, esey ta importante. Pa ta sincero, door cu e ta prome biaha tin hopi cos di regla, pasobra e ta facil pa organisa algo, pero bo mes sa, bo tin cu regla vergunningnan, bo tin cu regla e teamnan, bo tin cu regla e veld, bo tin cu regla bar, cushina, banda, coy hunga. Dus e ta basta cos, pero un cos mi por bisa si, cu e ta un tiki, e ta un experiencia nobo, mi ta kere pa otro aña nos tin mas miho prepara, y sigur sigur nos tin mas en grande.